Trahomikost. Ma olen viimasel preskannut kohvi ja ma reaalselt olin nii kannatamatu üles tulemisega, et ma valasin piima tassi valmis ja tulin koos selle kannuga üles oma laua taha. Tere tulemast tagasi minu kanalile. Meil on paljust rääkida. Okei, alustame kõige obviousima asjaga. Miks sa meid niimoodi tiisid? Miks sa nii paljastavalt riidus oled? Miks sul ainult üks käsi hommikumantlis on? Midagi hirmsat juhtus. Ma käsin eile õhtul saunas ja ma kukkusin vastu kerist oma nagu õlale väikse põletushaava ja oma näpule. Teine elevant siin toas. Ma olen siin, ma olen tagasi ja ma olen jälle tegemas regulaarselt seda, mida ma juba viimast 5 aastat teinud olen. Ja mis kõige tähtsam, eksamid on lõpuks ometi tehtud. Ma ei suud oskud, et ma ütlen seda, see on nagu unbelievable mu jaoks. Need eksamid on tehtud, nendega on kõik, suvi on käes. Ma ei suudaks kirjeldada, kui elevil ma olen, nii et... Kuidas ma seda teile ütlen? Ma olen vahepeal transformeerunud uueks inimeseks. Ma ei tea, kas asja on sellest, ma olen vaadanud liiga palju Emma Chamberlaini. Ma ei tea, kas asja on sellest, ma käisin ükskord elus teraapias ja sain sealt mingi vau kogemuse. Ma ei tea, kas asja on sellest, et ma olin nii stressis ja nagu vaimselt nii halvas kohas, et mu kehas lõid sisse mingid enesekaitse vormid, mis lihtsalt käskisid mu kogu oma elurutiini muuta, et ma suudaks natuke õnnelik olla. Ma ei tea, aga... Tähtis on see, et ma olen nüüd jõudnud palju paremasse kohta. Ma isegi ei mäleta, millal see klik käis. Tegelikult see ei olnud üks päev selline klik, vaid see oli mitmete asjade kokkusattumus. Näiteks hakkasin ma journalima. Näiteks läksid mu seljavalud nii hulluks, et ma pidin hakkama omikuti venitama. Näiteks hakkasin ma lõpuks ometi normaalselt kohvi jooma, mis ei anna mulle meeletuid energy crash, mis on lihtsalt vahva. See on pikk lugu. Nagu ma vannun, ma räägin sellest life transformationist mingi järgmised 5 videot. Okei, siin on nii vähe puru, midagi nagu valesti. Ma ütlesin, et ei ole sellest preskanu kohvi tegemises kõige parem, aga I don't care. See on nii jama. Minu esimene osa... Holy moly, kui kuum. Ma ei ole oma kohvi lõpuni, ma vaatan ära Emma Chamberlaini uue video, sest see on mu uus esmaspäevarutiin. Vaadata iga esmaspäeva hommik tema videot ja see annab mulle täiesti kirjeldamatu süsti motivatsiooni, mida mitte miski muu mulle mu elus ei anna. Oh my god. Ta video hakkab tema kassiga. Ma ei saaks olla rohkem õnnelik. Üks päev ma lugesin TikTokist. Jep, TikTokist. Et sa peaksid, või noh, kellel probleeme sellega on. Energy crashidal ma pean silmas seda, kui sa kogu aeg üritad uuesti regulaarselt trenni tegemist alustada, aga see ei tule sul välja sellepärast, et su energia kõigub ühe kuu jooksul nii palju. Ehk sa nagu üritad trenni teha, üks päev sa jaksad täiega palju, teine päev sa ei jaksa absoluutselt mitte midagi. See oli see probleem, millega ma tegelesin ja siis sellele TikTok mulle ka vastuse leidis. Nad võiks proovida oma trennirutiini kohandada nende menstruaaltsüklile. Ma panen siin mingi pildi, mis seda seletab ära, aga see, kuidas ma meelde etsin oli, et näed nagu sellest tsüklist, mis algab päevadega. Teine ja kolmas nädal saad hästi energiline, kolmas neljas nädal või noh, kuidas ma seda seletan, neljas ja esimene nädal, ehk nädal enne päevi ja see nädal, kui su päevad on, sa oled vähem energilisem. Vist ütlen, et ma olen nüüd ühe tsüklist trenni teinud ja minu jaoks ikkagi working välja. Nagu see energia käis ikkagi nii palju suvalisemalt kui selle süsteemi järgi, nii et ma veel katsetan aga take it with a grain of salt. Ma näitan teile mõningad oma venitusi, mida ma olen teinud oma seljaprobleemide jaoks. Kõige esimene venitus on päikese kummardus, mida mu isa on rääkinud terve elu, et ma peaks tegema. Ma lähen ükskõik, mis murega ta juurde, et on mingi päikese kummardus. Okei, sa oled nii, eks? Ärge isegi kavatsegi. Sa venitad kõigepealt oma selga niipidi, hingad sisse, on ju. Venitad oma selga tagurpidi, hingad välja. Teed seda nii palju, kui jaksad. Mu käed suht väsivad ruttu ära ehk. Minu jaoks mitte väga kaua. Ma ei saa, kuidas need pilatesi treenerid seda teevad. Ma olen rääsud šukk igakord. Järgmine grupp venitusi on kõik seotud mu jalgadega. Jalad on lihtsalt selline asi, mille nagu venivus mulle on aastatega nii halvaks läinud. Kui ma juba hommikuti oma selga nii kuni venitan, siis ma võin oma jalguga venitada.
ma olen aru saanud, et sa ei pea minema jõuksi, et teha trenni, ma fucking vihkan jõuksi. Ma võin rääst mingi kuue pärast ümber otsustada, aga nagu minu jaoks see idee, et sa lähed kuhugi ühte ruumi teiste inimestega trenni tegema, ja ma teen oma mini workouti ära. Näeme teiga peale seda. Story time. Elu reaalselt testib mind hetkel. Nii väga. Selle situatsiooni pärast siin, mul on kogu üks õlg paljas. Ja fun fact minu kohta, see tunne, kui sul on külm, see on nagu mu pet peeve. Nüüd, ärge saaga minust valesti aru. Ma olen kindel, et mitte kellelegi ei meeldi, kui sul on külm, aga ma olen üks nendest inimestest, kelle hakkab väga kergesti külm ja kes vihkab seda tunnet, kui sul on külm. Siis ma mõtlesin, ma olen rahulikult sooja duši alla ja meil pool on sooja vett. Ja õnneks ma võtsin täna hommikul aega, et ma ei pea nüüd kuskile kiirustama, ma saan rahulikult maha rahuneda. Ja ma tahtsin teile rääkida oma uuest asjast, mida ma olen hakanud hommikuti tegema, milleks on plannerisse kirjutamine / journalimine. Tavaliselt ma teen seda enda hommiku kohvi kõrvale, siis TikTokis üks tüdruk rääkis, et kui sa tahad uusi harjumusi oma ellu sätida, siis seonid enda vanadega. Ma kirjutan sellisesse märkmikusse, nagu olen iseenda bossi 100 päeva fookus, kui te ei tea, minu hea sõber Signe. Kui ta tuli veel sellise uue märkmikuga, see pole sponsoreeritud, ma reaalselt lihtsalt jagan, sest ma olen siia mingi kuu aega enam vähem nüüd kirjutanud. Ja selle mõte on, et 100 päevaks sa sead endale 3 eesmärki, sest 100 päeva on see aeg, kus inimene suudab fookuses olla. Ja see on aidanud nii väga mul olla kindel, mida ma mingi päev teen ja reaalselt neid harjumusiga sisse juurutada. See on olnud groundbreaking, ma ei hakka valetama. Ja ma räägin seda, kui sa oleks sult sponsord, aga ma tegelikult ei saa sellest midagi. Ma sain selle märkmiku ja tegelikult ta andis ka mulle teise märkmiku. Teeme sellise väikse comeback video puhul sellise salajase väikse üllatuse teile. Minu Instagrami stories alati, kui ma video üles laen, ma jätan sinna kommentaaride boksi, kui saate kommenteerida erinevaid asju. Kommenteerige sinna, mis on mingi eesmärk, mida te suvel tahate ette võtta. Mis on üks need asjadest, mida te suvel tahate endasse võibolla juurutada, võtta ette mingi asja, mida te olete kaua edasi lükkanud. Ja ma võibolla annan ühe nendest tühjadest märkmikutest saadan teile kellelegi selle. Ja ma otsustasin, et ma täidan see raamat ära, ma loen natuke. Jah, ma loen nüüd. Jah, ma olen tegelikult alati nohik olnud, aga Emma Chamberlain hakkas lugema hiljuti, nii tiimselt pidin mina uuesti lugema hakkama. Ma hetkel olen poole peal selle Harari raamatuga, aga ma ütlen ausalt, see on hästi selline teaduslik ajalooline, selline hästi nii-öelda suur, aga ma tahaks võtta kõrvale mingit järgemat lugemist. Juba näe, kuidas hängel on lihtsalt not going to happen. Te usaldate, et ma loen raamatut, ma ei pea sellest tegema timelapsi, sest see angle ei näe hea välja. Näeme teiga, kui peatükk on loetud. On aeg ennast esinduslikuks teha ja valmis panna. Vabandage mind, ma isegi ei räägi teile, kuhu ma lähen täna. Ma lähen ühte podcasti külla. Podcasti nimi on siis Karjäärimudijad. 10 punkti selle nime eest. Ma lähen sinna põhimõtteliselt rääkima sellest, mida ma igapäevaselt teen. Mis on huvitav, sest ma olen ainult ühe korra elus käinud kuskil podcastis reaalselt külas ja see oli Victoria Kirsichili podcast enne, kui ma seal ise host olin. See kogemus tuleb kindlasti väga huvitav, aga õnneks nagu see teema on midagi, mille osas ma tulen seda ka mugavalt, ehk ma nagu ei pea vähemalt teema koha pealt üle mõtlema. Me hakkame omsest uuesti podcasti osi salvestama, ehk see on hea panna mind rütmi kogu asjade groovi. Ma lihtsalt teen, näed, ma ei suuda multitaskida, ma ei kommenteeri. Okei, ma ikkagi tahan rääkida. Ma teadsin, et there is no way, et täna mu foundation matchib. See on üks nendest asjadest minu jaoks vähemalt, et kui see jumekas on sul näos, kui see on kõik muu tehtud, see näeb hea välja. Probleem ongi selles alguses. Aga kuna see on esimene asja, mida sa teed, siis see killib kogu sinu enese usu. Sul on tunne, et sa ei oskagi möögi teha, et see meikab kohutab välja. Mul on praegu täpselt see sama tunne, aga sa pead uskuma sellesse, et see lõpptulemus on normaalne. Ja also see on nii fucking ebamugav, sest see sõrm, see fucking sõrm. Räägin teile, elu testib mind täna. Ma mõtlesin, et ma panen mingi jube positiivse pealkirja, aga mul on tunne, et asjad, laev on kreenis, laev on peagi kreenis. Kuidas see on võimalik, et mul on mingi viimased mitu nädalat nii hea tuju, mu mentaalne tervis on lihtsalt paranenud silmnähtavalt ja päev, kui ma otsustan, et
täna ma filmin oma päeva üle pika ja täna ma annan teile ühe juicy ass vlogi. On mul kõige hullem energia crash, üleüldse emotsionaalne ebastabiilsus. Kuidas see võimalik on? Keegi seletage seda mulle. On kätte jõudnud riiete valimise aeg. Miks ma ütlesin, et see on kõige excitingum osa minu päevast, on see, et ma olen Asosest tellin mega palju asju. Ma käisin Vintage Humanas shoppamas üks päev, kui ei ole näinud mu Instagramis, siis siluti ma saatsin ka sellise vesti, mis on mu kõige lemmikum riides ja täiesti vaieldamatult olnud. Ma kaalun selle selga paremist täna. Sealt Vintage Humanast ma thriftisin sellise Lacoste polo. Ma mõtlesin väikest sellist momenti. Ma ei ole midagi seda selga proovid, ma pean vaatama. Saatasin Masosest hiljuti sellised Stradivariuse püksid, mida ma mõtlen selga panna. Mu outfiti game on viimasel ajal päris hea olnud või nagu ma tunnen ennast enesekindlase osas sellega. Nii et vähemalt riietus on täna on point. Lõpuks ometi ma suutsin outfitil otsustada. Te ei kujutate, kui kaua aega see võitis. Nii et see on fit. Mu emps viskab mind siin ära. Nii et loodame, et kõik läheb plaanipäraselt. Podcast on tehtud selleks suurepäraselt. Ma vist enne mainisin, et see podcast on karjäärimudjate podcast ja kui see episode on väljas, ma linkiga selle alla. Ma sain nüüd üle pika aja rääkida sellest, mida ma igapäev teen, sellest, kui suurel määral see on töö, mida ma igapäevaselt teen ja mida see endast reaalselt kujutab. Väga vahva oli. Siis me käisime lõunatamas mu empsiga. Sõin kiiralt väikse salaati, mis oli üli hea. Ma peaks alla poole. Minu Maria 2.0 tegevuskava juures on olnud ka oma söögikordade järgimine. Mitte nüüd sest mõttes, et oled ma ikka liiga palju asjaks, või vastu pidi. Ma kogu aeg jätan vahele söögikorde, mis tähendab, et ma olen lõunasemel snackin kogu aeg midagi. Ehk ma üritan võimalikult nagu korralikult kolm korda päevas süüa ja siis kui tahan snackida, snackin vahepeale. Nii et see oli väga hea, et ma sain korralikult lõunasöögi sisse. Sõidutan oma emmed. Sõitan oma emmet ja lähen peale seda koju. Hea tunne on tagasi olla Vaffoli podcastis rääkida ja üleüldse hea tunne. Teate seda tunnet, kui keset päeva pausi võtmine võib alati minna kahte teed pidi. Üks on see, et sa arjast puhkad, oled pärast produktiivsem, blablabla. Siis teine on see, kus sa tahad jääda terveks õhtuks voodisse, kuigi sul on teha veel asju. See on mina praegu. Seoses sellega ma kõvatsen tõesti oma väikse puuksi lõpetada ja koristan ma toa ära reaalselt. Ma lähen rääst hulluks kohe. Ma väljun endast, ma saan nii vihaseks, ma lähen hulluks. Mõtlesin, et räägin teile, et ma hakkan koristama ja kõike seda. Ja reaalselt see kaamera vajab hulluks mind. Ma olen selle Sony 6500 videokaameraga filminud nüüd aastaid ja selle suur miinus on alati on see, et selle üle flip screen. Ehk ma peaaegu mitte kunagi ei näe, mida ma filmin. Aga viimasel mingil aastal on lisandunud siia selline miinus, et tulevad faasid, kus ta kogu aeg lõpetab poole peal filmimise. Ma pean praegu iga lause tagant kontrollima, kas see freaking kaamera töötab, sellepärast, et see kattis mind jälle poole lause pealt ära. Ma reaalselt olen nii närvi. Ma annan alla täislausete moodustamisega. Soovitage mul uusi kaameraid. Ma imestan, et mu igapäeva töö on ennast filmida ja mul on reaalselt nii halvasti töötav kaamera. Ma vahetan oma vanale varukaamerale, mille heli on lihtsalt nii halb. See on ainus püüs, miks ma sellega ei filmi. Teen sellega väikse montaaži teile. Mul on hea meel öelda, et ma tegin kiire brainstormi kaameraspetsialist Marti Hallikuga, kes on lihtsalt alati osanud mulle kõige paremaid asju soovitada, nii et ma sain nõuandeid, ma hakkan sellega tegelema, loodetavasti varsti on mul juba parem, crispim, lihtsalt paremini hakkama saav kaamera, nii et selleks puhuks hakkame koristama. Thank you.
nostalgiliselt teeme me sellele videole lõpu mu vana kaameraga. Heli ei ole nii hea, antka andeks, nagu öeldud, ma proovin endale parema kaamera hankida. Mul oli teiega nii tore üle pika aja mu päev veeta. Ma proovin veidi rohkem neid vloge teha ühe päeva keskseid, nii et antke teada, kuidas teile see meeldib, sellist mulle nii palju lihtsam. Ja ma mõtlesin, et ma ei saa teile näidata kogu oma uue elurutiini osi, sest muidu, mida ma järgmises videotes näitan? Reaalselt. Mul pole ammu nii produktiivsed päevad, nagu enamus mu päevad olen mina tegemas oma naeruväärset hommikurutiini ja siis voodis alles. Kui sa oled sina, siis ära arvad, see on mu igapäev, see on üks nendest produktiivsetest päevadest. Mul on nii hea meel, et kõik, kes teste vaatama tulite, siin olete, kui te olete siiamaani video ära vaadanud, siis palju armastust teile. Me oleme jälle sellised igapäeva vlogi formaadi juures tagasi. Ja järgnevates videotes võib tulla mingi äge announcement seoses ka podcastiga minule. Väga excited. Nii et olge tublid, olge mõnusad. Ma ei suutus, kuidas ma saan seda jälle öelda. Mul on nii hea meel. Näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Ciao!